Nan dam hna maw? Thonghnih 25 zing neu hruk thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu nih an lakmi Cianta khualei ah kahdohnak a fak ṭhan. SSPC ralkap pathum hmunril ah an thi i hliamtuar an tam. CDF KKG tel in Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak i a hnumhakmi Sagaing ramṭhen Kale pengthlang lei Cianta khua cu SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi Front thazaang 200 leng nih September ninga zing ah an luhhnawh ṭhan i kaphnih kar kahdohnak a fah kong CDF KKG ṭuanvo ngeitu nih an chim. Kaphnih kar kahdohnak hi cuhlan zongah a um pah lengmang. Zing ah SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi Front thazaang tam ngai nih rallam an rak sial ṭhan caah kahdohnak a fak ngai i dikthlir in chim awk a ṭha rih lo. Kanmah lei zong in hliamhma fak tuk lo a tuarmi kan um ve. SSPC ralkap lei in mithmuh ah minung pathum an thi i minung 10 hrawng nih hliamhma an tuar. Hi lawng hi kan fehter khawhmi a si rih, tiah CDF KKG ṭuanvo ngeitu pakhat nih Chinland Channel ah a chim. A dang dohthlennak hriamtlai phu pakhat zong nih zing ah kaphnih kar kahdohnak a fak ngai in a chuak i Kale khuapi in thlanglei hmun ah Mi-17 helicopter zong voihnih a rak zuang cang. Hantawady ah a kal tiin kan theih. Ralkap thazaang maw a chap, hriamnam dah a thlak timi tu cu kan hngal kho rih lo, tiah a chim ve. A luancia February ni 12 thawk in Kale Gangaw kar i a ummi SSPC ralkap le an kuttang Pyusawṭhi sakhan pawl kahdohnak cu Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih CDF KKG Major Operation min in an kalpi i Kabani sakhan, Angtaya khualhun khuathar, Mandaw le Cianta khua tiin SSPC le an kuttang Pyusawṭhi sakhan panga nak tlawm lo an lak khawh cang tiah theih a si. CDF Kanpetlet nih Ampawng khua an luhhnawh i Lai meithal le Starlink tal in an thilri pawl an firpiak hna. Chin Brotherhood chungtel CDF Kanpetlet nih Chinram Kanpetlet peng Ampawng khua tualchungmi hna umnak inn pawl an bauhpiak hna i Lai meithal le Starlink Wi-Fi seh tal in an thilri pawl an firpiak hna kong tualchungmi nih September ninga ah an chim. September ninga zan suimilam 11 hrawng ah khan CDF Kanpetlet ralkap thazaang 60 hrawng nih Ampawng khua an luhhnawh. Cu hnu ah meithal zun 100 hrawng an puah i tualchungmi an ṭhihphaih hna tiah theih a si. CDF Kanpetlet ralkap pawl nih cun Uki nai in an luhhnawh i Lai meithal zun khat, zinkuan pawl, namte a saumi, thal cantiang laipuan le tangka zeimawzat zong an firpiak. Cun Uki manginn zong an luhhnawh i Lai meithal.